Jo Christophe, haut schwätze mer iwwert d'Minien, déi elo an annerhallwer Woch an der Coque an der Finall stinn. An du bass ee vun de Coachen an dofir wollt ech dech emol froen, hutt der wierklech am Ufank vun der Saison dorobber higeschafft oder wéi war dat? Jo, also wéi mer wossten, datt mer an der éischter Divisioun an do bleiwe kënnen, war schonn natierlech d'Zil d'Coupe, well dat awer schonn e grousst Evenement ass, och fir d'Kanner alleguerten. Schonn esou e klengen Dram, wann een dat wëll nenne vun hinnen, eemol an der Coque ze spillen, bei esou ville Leit, deelweis a Supporter. An natierlech d'Chance an eng Finall ze kommen. Dofir war schonn d'Zil. Championnat wosste mer, datt et schwéier gëtt, ëmmer konstant ze spillen. Deelweis do muss mer nach e bëssen dru schaffen, mee dofir war et schonn dat grousst Zil fir Coque, déi fest am Bléck ze hunn, jo. A verschiddener vun hinne ware jo virun zwee Méint nach an der Coque, wéi se nämlech d'Härefinall kucke waren. A vläicht kënnt dann de selwechte Feeling erëm. Wéi ass et dann, hutt der elo en extraen Training nach, deen der elo uleet fir déi lescht annerhallef Woch? Jo, also déi lescht annerhallef Woch, déi elo nach bleift, do intensivéiere mer alles bëssen, fir datt mer eis do dorobber fokusséieren, fir wierklech de volle Wäert an d'Trainingszäit do drobber ze leeën, datt se prett sinn fir de leschte Rendez-vous, fir dann dat grousst Dénge mat heem ze huelen, jo. Voilà, an da wënsche mer alles Guddes an da hoffe mer, datt mer duerno vläicht och hei kënnen e bësse feiere kommen. Merci Christophe. Jo, merci an bonne Chance an dat wäerte mer gebrauchen an dann toi toi.